Rwy'n mynd i edrych ar emyn gan un o'i mynwyr mwyaf Saesneg, sef Charles Wesley. Roedd Charles Wesley yn un o arweinwyr y mudiad Methodistaidd Saesneg yn y 19af ganrif, ond roedd ganddo fe gysylltiadau Cymreig. Nid lleia'r ffaith iddo fe briodi sera gwyn o'r garth sydd rhyw hanner ffordd rhwng Llanwrtyd a Llanfairpwllgwyngyll, ac roedd ei priodas nhw'n hynod o ddedwydd. Roedd yn adnabod yr arweinwyr Methodistaidd yng Nghymru, gan gynnwys Williams Pontycelyn. Nawr, i ni'n meddwl am Williams Pontycelyn wrth gwrs fel awdur hynod cynhyrchiol, rhyw 1000 o emynau wrth ei enw, ond dyw hwnna ddim yn gymharu i gynnyrch Charles Wesley dros 6,500 o emynau i gyd. Mae'r emyn i ni'n mynd i edrych arno fe yn gyfieithiad o 2 bennill allan o 3 phennill o emyn sy'n dechrau Thou Shepherd of Israel and Mine, pennill gyntaf a'r pennill ola. A'r cyfieithiad gan dyn o'r enw John Bryan oedd yn weinidog gyda yr Methodistiaid Wesleyaidd yng Nghymru, ond wedi gwneud cymwynas fawr mewn gwirionedd wrth gyfieithu nifer o emynau Charles Wesley yn Gymraeg, dros 70 ohonyn nhw i gyd. Ac mae'r cyfieithiad yma yn un da iawn hefyd. I chi meddwl enghraifft am y llinell ola 1, lle mae'r Saesneg yn dweud eternally held in thy heart, sydd yn llinell drawiadol wrth gwrs. Ond mae'r un Gymraeg, yr un mor drawiadol fyddwn ni'n dadlau, yn gynnes y mynwes, yr oen, yr odlyn, wrth gwrs, yn cyfoethogi'r diweddglo. Nawr, doedd Charles Wesley mwy na'r Methodistiaid eraill. Doedden nhw ddim yn dibrisio gwirioneddau'r ffydd, fel beth Athro ffydd, pwy oedd Iesu Grist, pam ddath i'r ddaear, ac yn y blaen. Ond beth maen nhw'n wneud yw maen nhw'n pwysleisio bod credu ar pen ddim yn ddigon, bod rhaid i chi gredu ar galon, bod rhaid i chi ddod i berthynas bersonol â Duw yng Nghrist. A mae'r berthynas yna'n aml iawn yn ni emynau fe'n cael ei gyfleu mewn termau o garwriaeth rhwng Crist a'i eglwys neu Crist a'r crydiniwr unigol. Chi'n meddwl am emyn enwog fel Jesus, you lover of my soul, let me to thy bosom fly. A mae Pontycelyn, wrth gwrs, yr un peth. I chi meddwl am emyn fel rwy'n edrych dros y bryniau pell amdanat bob yr awr. Tyrd fanwylid, ni'n sef Crist, tyrd fanwylid mae'n hwyrhau am hael bron mynd i lawr. Y berthynas yma, hynny yw, dyna i ni'n gael ar ddechrau yr emyn yma mewn gwirionedd. Thou Shepherd of Israel and mine, the joy and desire of my heart. John Bryan yn cyfieithu hynny o Fugail yr Israel a'i Duw, hyfrydwch fy nghalon i gyd. Nawr, fe gyhoeddwyd yr emyn yn Saesneg yn wreiddiol yn 1762, a'r hyn sy'n cael ei ddweud wrth yr emyn, felly, yw bod e'n seiliedig ar adnod yn Caniad Solomon. Caniad Solomon yn benod gyntaf ac adnod 7, sydd yn sôn am, mae Caniad Solomon yn gyneuon serch rhwng Brenin Solomon a'i gariadferch. Ond roedd yr Iddewon yn dehongli hynny fel rhyw fath o gysgod o gariad Duw at ei bobl. Ac Cristnogion wedyn yn neud yr un peth mewn gwirionedd, yn dehongli Caniad Solomon, nid yn unig fel llyfr o gariad rhwng dau gariad, felly, rhwng y brenin a'i gariadferch, ond hefyd fel cysgod o gariad Crist at ei eglwys. A dyna gawn ni, wrth gwrs, yn yr emyn yma. Hynny yw, mae Caniad Solomon penod 1 adnod 7 mae'r gariadferch yn dweud, mae'n gofyn i'r brenin, felly, dweud wrthai, bydde hi, ble wyt ti'n bugeilio
a ble wyt ti'n neud i'r praidd orwedd ganol dydd. A dyna wrth gwrs gawn ni drwy yr emyn yma yw'r ddelwedd yma o Dduw ac o Grist fel bugail, ac yn tynnu yn gryf wrth reswm ar ganiad Solomon, ond hefyd wrth gwrs mae yna adleisiau cryf o Psalm 23 yma, yr arglwydd i Fugail, a hefyd wrth gwrs yr adran yn Efengil Ioan lle mae Crist yn sôn amdano ei hunan fel y bugail da. A beth sydd gyda ni yn llinellau cyntaf yr emyn yw yr hiraeth yma nawr am gymdeithas a Christ. O fugail yr Israel ei Duw, hyfrydwch fy nghalon i gyd, cael mwy wrth gymdeithas i fyw yw testyn fy hiraeth o hyd. Ac yna, fel mae'n datblygu, mae'n sôn yn mwy penodol nawr am waith y bugail, os liciwch. Yn yw yn tynnu eto ar ganiad Solomon am borfa hyfrytaf dy braidd, rwyf heddiw yn ymofyn yn brif, wy'n awchu, wy'n ysu'n, hyd nes wedi'n poeni fel betai, i gael bod gyda'r praidd, lle porthir nhw, lle cedwyr mewn hedd, rhag poethder a dwyster y dydd. Eto, adlais o nifer o rannau o'r Beibl yn ogystal â caniad Solomon. Eseia 25 enghraifft yn sôn am Dduw fel cysgod i'w bobl rhag y gres. Psalm 23 wrth reswm yn sôn am Dduw yn gofalu am ei bobl fel bod dim eisiau arnyn nhw, yn gwneud iddyn nhw orwedd mewn porfeydd gwelltog, ac yn sôn wedyn hefyd wrth gwrs am arlwyo bwrdd iddyn nhw yng ngwydd i gwrthwynebwyr. Hynny yw bod Duw yna i'w hamddiffyn nhw, i'w cadw nhw mewn heddwch fel betai, cadw nhw rhag cael ymosodiadau. Nawr, dyw hwnna ddim wrth gwrs yn golygu nad yw bywyd y Cristion ar y ddaear yn mynd i fod yn anodd, ynde? Dyw bywyd y Cristion, dyw Crist ddim yn addo i ni fod yn bywyd, ni mynd i fod yn fel i gyd, i'r gwrthwyneb mewn gwirionedd, ynde? A dyna pam mae sôn am poethder a dwyster y dydd ar ddiwedd y pennod cyntaf. A mae'r un peth yn wir yn yr ail bennill. Mae yna sôn fyna am nes darfod pob gofid a phoen. Hynny yw, mae yna dreialon, anawsterau, pob math o bethau digon diflas yn gallu dod i'n rhan ni. Ond y cysur trwy'r cyfan yw'r sicrwydd yma bod gyda ni fugail da. A dyna mewn ffordd sydd gyda ni wrth gwrs yn yr ail bennill. O nifer dy braidd gad i'n fod. Dwi'n mofyn a chwennych dim mwy. Mae hwnna'n ddigon i mi. Yng nghanol pob math o dreialon ac anawsterau. Cael byw yn y byd ar dy glod, dyna wy'n dymuno wneud. Am cyd ogoneddi wedyn a hwy, yn yw dyna ddiwedd y daith. Felly. Eto, yn tynnu ar y Beibl ei hunan, Rhufeiniad 8 yn y fyna, yn sôn am y ffordd bod y Cristnogion, bod yr eglwys, bod pobl Dduw yn blant ac yn etifeddion, ac yn mynd i gael eu cyd ogoneddi a Christ yn efoedd. Ond wedyn, yn lloches, gweddi sydd wedi bod hyd yma, mewn gwirionedd, am fod yn un o'r praidd, felly, ac am cael mwy o gymdeithas Crist. Ond nawr, mae yna sicrwydd yn dod mewn ar y diwedd, yn lloches y graig gnaf fy nyth. Cyfeiriad fyna fwy na dim falle, bod yna sawl darn o'r sgrythur yn sôn am Dduw a Christ fel craig ac fel lloches. Ond roedd Moses wedi gofyn am cael gweld Duw, a Duw yn gweud, allu ddim yn gweld i yn ymgoniad y llawn, ond na i dy roi di mewn agen yn y graig, fel bod ti'n gallu yn gweld i, ond bod yn ddiogel yn fyna. Felly yn lloches y graig gnaf y nyth, nes darfod pob gofid a phoen.
cafnoddfa yn dawel dros beth. Eto, gair noddfa na fel lloches yn un amlwg iawn yn y Beibl, wrth gwrs, yn dyw yn noddfa ac yn nerth i ni gymorth hawdd i gael mewn cyfyngder. A cafnoddfa yn dawel dros beth, hynny yw, i dragwyddoldeb nawr, yn gynnes y mynwes, yr oen. Wel, diolch i Dduw yn dyfe, bod y Duw mawr ei hunan yn fodlon dod i lawr ato ni, i gymdeithasu â ni, i fod yn figel i ni. A'r sicrwydd na wedyn, i fod yn mynd i fynd i ofalu am i bobl ar y ddeiar, ond hefyd wedyn, yn bod ni dragwyddoldeb yn gallu bod yn cael noddfa yn dawel dros beth, yn gynnes y mynwes yr oen.